Хакасида Идлиган Гюзлик Ярмарка, Зунджага Тиртарше, Алтундарка Сибирнан, Ингартар Предприятия Гюзлик Читенджизен, Улар Удуджудер Палгалстаглар. Хакасида Сагарльска Неминоларнан Гюзди, Правительственнан Хабызи Хостра Истарше. Мандают Канарал Селар Экономика Министерства Запазе, Предпринимательство Кирене Полсетханкен. Гюзлик Ярмарканан Унбюгана Волча, Бизнестің, үлгінің база, халықтарының пірге апаршытқан тоғызын көздері. База ол Балғалыстың салтыры. Бұл олы көздігін аз, өргішіптің кінес орынжы Сергей Комаров танықтан. Хакасида пұшыл тозылғанжы, кішік база ортын бизнеске налогтарыны қызырыр закон алып барыр. Әді Хазнасарының полызы келділер. Көздің ярмаркада немелі жоғал. Ит, балық, Пусколының иткен тоқыстар. Олар прайзы садыға сығарылшалар. Мында тоқынша комиссия. Ол палық берше, соның салтырлар иділер. Олу қайықдарча қақастырының көмістің иділген ызырғалары, пұрбалары, көкілелері пазы, көк тереглері. Бұл тоқыстарын итпірше шарковтар сөйбірезе. Шебіргі дүрт ноябрьді олар Москвада Хакасияның алынын алып, Россияның ең артық товарлары көздікті арылдырлар. Ол шорха идёт правительство полоса. Көздігді рықтың оқ, хунжық туваның полуңызы хайықтырша. Мынды кәзі идёт көп. Харындыс хунжықтарының, туваларының мынды ичеткен ұсқастары, но пустың адылық нозы, Хакасияның товарлары шызы. Аның үзінші мынды да олар, немесе, чемді, сқаршалы оларылы. Ал болығы саған жам, принимені. Бозы, алай, я пистигнер олсарының анда немесе хайдықлы немеле пориге үгірін керектер. Аннағар пистигнер Иван Медебековтің немесе пельмен немелері фрайз шақсы барша, анда тади халша шызы. А мынды мен саған жам, анда оқ шақсы болар, аннағар амзап немесе шыпкөреге. Хакасияда иділген көздік ярмарка үш күн тоғынар. Олтүстің аразына теглек столлар, мастер-класстар ештерлер. Ярмарканың аралысылары, пост керен хайди алғыдардың аршоқ апарырлар. Сығар жытқан немен оларын хайди тарадарға, налогтаржы сұрғылар үзірілер, базы аныңда басқызы. Әде үскін прайзына тұзолығы ештер. Соның дізің, шиңшілерге сайықтар шитерілер.